ដែលត្រូវយកមកនិយាយនៅពេលនេះគឺទីមួយខ្ញុំចង់និយាយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរឿងឧបនិយមរដ្ឋមន្ត្រីលោកសខេងហើយនឹងទីពីរគឺខ្ញុំចង់លើកឡើងនិយាយពីប្រតិជនចន្ទមនីចាហើយសុំទោសរូបនេះដែរដែលខ្ញុំនេះគូសញ្ញាខ្វែងនេះណាគឺខ្ញុំឃើញគេប្រហុកក្នុង ลูกลียองผัดจ้าแต่แพทย์จะย่อมใหญ่จุเรื่องลูกซอเคนมุนไฮต่อมาลูกลียองผัดให้จังคอยแพทย์จะย่อมโยลูกปองจันมาดีนี่ใหญ่กรอยเกจ้าจังเดี๋ยวซาแต่ย่อมเคยเนี่ยเคยเนี่ยเก็บเผาฮะจ้าเคยเก็บเผาปอร์เมียนมวยแปะปอนเรื่องอุปนิยมรัฐมนตรีซอเคนจ้า ได้จีรัฐมนตรีกระทรวงการกระทรวงหาปฏิเนาะให้กิพอนุพายจีดับง่ายยังบางปอนแต่ให้ยมเคยสำเนาเกตเซงกระดาษทานในทั้งไงตีมาไพ่พรำใครกันยาชนำปีปอนการชนำปีปอนดับปมใบสำหรับโอ้เมนเตนี่กระดาษยมเคยกระตุ้มเพราะทำไมแต่แพ้ประมาณไงแต่ปัตย์คือดาษทากวาดนึง อันใต้จะพายจีเกตจะเซ่เขาคือกำดังนะบางปอนจะดัดทาปะในจุรามไตรซอเคนนั่งจมรอยอ้อยชัดเมียนกาจัดไปเทนกาบับกรบกรองปรีเชอร์จะดับใบกาเพียทนเทียนทอมจิตปรีเชอร์กับอ้อยเมียนกาบัดบ้องอย่างคลังโดยปัจจุบันนี้เตียนบอลใหญ่จอมตื้อจมพวกขยมมะบางปอน โลกซอเคนั้นคือยำจัดตกทำเหมือนกับปานกาจะอัดปานกาไอ้จะมองผัวกลองเมาแต่งก็ยำทรมีนกะฮาทาบัดไปซอดครองกาโจรวมต่อสู้นกนงสังกุมเชียงดับชนำเจ็บใส่คือก็จริงปีกาอภิวัตจะในระบบบังเกาะได้ถอยปากปอลดาวลมเหนือทานบอก ขยมให้ก็โดยเจียสหกรมบังเกาะให้ก็ขยมกับมันต่อเธอการโจรมจิมวยนังสหกรมรองครูไอทีจิตราในขนมปฏิยังเตี้ยให้พร้อมเตียงโจรมเตรียมเตี้ยนกพิบจิตทอจุนตะอันในรองครูจิตเซนในขนมสกุมยังมันทาคางกรรมกอคางนโยบายคางไอ้กิธาอย่ารู้ต่ออาจจะเมียนเพียบจิตทอ เนี่ยขยมนั่งสหกรณ์ยังคือกลอมาตายแต่โจรมจุยเขียนปีปัวยังโยลงปีปัญหาการชี้จับต่างอ่อนนั่งไงจ้าให้ยังสอบเพิ่มนะเพียบไปจุดท้อยังสอบเพิ่มนะการจีจอนยังสอบเพิ่มนะการหลุมลบสถิตมนุยังสอบเพิ่มนะอำเภอชอบเบากับหอบเบาประหารจะดำจังไตจ้าจังให้เติบโตเอาอย่างมันอาจสงบในสิ่งบ้านจังจีบอับสอดอย่าไปจึงหลับชนำนั่งยังเคยท่าลูกซอเคนี้อับบานประหยัดอีเต่บองปูนายอับบานกาไอเต จ้าให้เนี่ยคลาดกอดตายแต่กระทั่งพายเจียกอดนั่งอ๋อเจียงเมื่อตะกอดอาสลายประเทศเจียดอาสลายประเทศจนเฉินเจียงไงจังนะปีพรุ่งมันได้เคยกอดฮาเปียสมัยนามวยเพื่อเฉินได้บอกกับเรียมกับให้ไปเจียบรอดเวียดเมียนจ้าลือแต่ใหญ่ทั้งทัวร์จีเนี่ยตักนอมเกถ่ายแต่กรุบสลายไปเจียบรอดเพื่อถ่ายทัวร์ตู้หนึ่งตีจีเนี่ยบ่มร่างถ่ายกาเปียประเทศเจียด โอ้กวนเลิกล้างใหญ่เฉินนะเจ็บไส้คือใหญ่เราไปนายบางคนคือใหญ่เราไปได้ถนัดดักน้อมจ้าประกอบปัญหาหนุ่มเพียบอาจจะตัดท้อกระดาวปูกันโจรเฟอร์ไปเจียบรัดกระตุกเหมือนซอกจัดไอ้จังนะจ้าเป็นนึกคือกอดใจมุ่งใหญ่ใหญ่โดยปัญหาได้ยมอ่านเหลืองท่านังเจนอันวัด ประกาศฉบับมวยกาเปียทุนเทียนทำมาเจียดกับอ้อยมีการเพลินพลายในปัจจุบันเห็นจังนะจ้าคือบ้านกาไอเต้บองปอนไปเชอร์ล่างกับเงาจังอ้อให้ในศอกขมายเยอะจ้ามันทาไปเลยได้ทอมันได้มันทาไปเลยพนมเต้ไปเลยพนมอ้อตั้งไปเลยพนมไม่อ้อตั้งพนมเตี้ยจ้าไปเลยได้อ้อไปให้อ้อตั้งได้เตี้ยไอ้ข้าแบ่งอ้อแต่ไปเยอะกับไปหยวนลุกอ้อยชมวยให้ โยต่างได้ยังโยต่างจูนอะไรกรมหุ่นอ่ะเตียนกัดได้โยต่างลุอ่ะเตียนให้ดับเปิลเคยกระทะสอดตันิกรรมไปเชิญนั่งเวียเซอร์แต่อ๋อตูแตงปัตเตหายไปเจียบรักกันโจรจ้า
đau cả hai cả tụng sóc chất quạt bài chia mò để dây bị bàn hà bảy chờ cà pia sấy kê mong ôn oh chắc ở lên nhá nưng hay quạt thôi cà họ ngay nưng và màn chân nam ấy chỉ mới nâng cả nắp bạc chia chôn nó chà quạt đài từ ở rìa rèn thôi sẽ cam ở phía bên môi cho ở do con cầm lăng quạt đài nơi cái xuống hạt tên cho từ rìa rèn chứ muốn để cặp chơi khâu chắp bắp do từ lụa giang ở nát thép ở tay tam tay bơi chặt nưng mà đong này mong ôn áp đài miền tây hay được bàn hà hướng bị chia vào rong cua đầy thli rong cua phía bãi chợ thoa xây xây tiết đai ai chợ đom nè ở bản chỗ đầm tây so khê nè đai là từ kiêng co cẩm lăng côn trao qua quan được xuống hạt tây nưng mà chui cà phê bị chia vào đấy mong ôn mà chui tiêm tia rồi chợ thoa ai bị chia vào đấy áp đai miền tây quạt đi khoản tài chia cái hao tha nè xóm chà thằng đặc nón cái nè vầy nè quạt đi đa tua chỉ nè xóm nè xóm hay cái hào thật đa tôi chỉ nè bật cụ tiện chà còn là xóm rồi ngọp chất bật chia bọt thôi bật chia bọt ngọp nó bê đại rương cần trâu khăn thôi bạc bò lo bật chia bọt nó bật tay chết khăn thì gọt chênh một màu này hay sao ta rương cho bao ấp mê bán cái tay gọt này chà hát đây có cái nhóm dễ chẳng mong ôn kết mơ gọt đai về trên mặt phiệp nào mà đo ngay mình thao tới nhóm ấy chăm bắt tạc nhóm miên bắt sọt cho rung không sử dụng chương bắt chăm ấy mong ôn sau bây giờ mong ôn có mơ khơi được tự nhiên đấy vì ở đây miền khơi thác quạt từ trên rìa riêng đo thân đặc nom rồi đo con cẩm lăng nam mũi ta cũng tích đẹp chia bọt vợ đây sai chậm ca chia bọt từ cặp mà plan play chơi việc đây miền này hay cái chập cặp mà chân ca phía bạn than đi quạt từ chuối có đây miền này chả ở đây miền tây ở đây mình cầm bạc phía tây sừng ngóng do từ sọc hái đo pe quạt thử trên đá tú cứ quạt trên là mà play nâng ảnh tiếp phố ca bộ nhâm mình thấm tha mình đang khơi cầm lăng phụ quạt mà chui phụ nhóm ấy nè hay chui nè rong cua cả lại xây xây nhé nó bằng ổn xong bay tập phụ nhóm nè chà từ đặt nhặt rồi cả từ rồi cách xong ăn trả công từ đó cần lấy qua quạt đi chà cả lấy cái xuông hạt tây đứng to tay mà đong chỉ tràn đong hay phụ nhóm mình đang miền miền ca đầm nó sai năm mươi pi ở bạn là giữa đầm tây sau khi nâng tề hay tôi từ bên bằng ổn phụ nhóm từ tua ban ấy vậy cứ ca prao ở bên hưng sa pi con cầm lăng được bọc phụ quạt chà chỉ nhấp nhọt tay mà đòn nó pê để dưng từ ở đạn nhặt nâng từ xua ở pi đầm lá ca để ca đạn nhặt dưng đòn là hơi nâng tiêm tia xong rồi quạt chui đo xẻ ấy chà nâng quay nâng lại anh quạt nơi có bài rồi bọn xuông hạt tay nữa cứ quạt mặt đá trong mà chụp bụi dưng tế thêm tiền prao con cầm lăng rồi bọc xuông hạt tay nâng vay bằng grab của nhầm tiền chà thong đi hai giấc nhầm ập đài chưa chạy lơ ở bạn là làm tray so khê nâng mũi mặt na tê mong ồn mọc bịa các nhưng mình chưa đài chà vì pro nhưng chụp chạy sai như ấy tổng vơ sẽ cam mà phép quạt chạy sai của man chăn mau hay mong ồn cần mới sam sai dập sam sai dập sam chieng ấy đài quạt nó cho từ chui man mà đòn ấy mà quạt chạy cho từ chui chạy gặp chia pro là rong pro thạ nâng đài play chơi dân mình tích tập thạ nâng đài phnom còn mình sân tự ỏ đấy nhìn vay cầm tích cầm ti rơi chân đài bằng từ lê sầm vật ấy còn mình sơ tại chạy sạch bông sạch sân tạc tích tiêu tử lụa ai kê đôi rò ngay nước đai bóng bồn chà hay mình thấm tay còn đâu hay cứ con cầm láng quát nâng có chô rùm giang sạc cắm tự thua ca bằng grab chia vào rốt to và mình tha rừng bằng hạ chứ được thô không ngừng sẵn công rừng bằng hạ chứ được thô rồi bóng cầm bà co nà cá cầm bà co rông chặn rương phía bà chứ được thô đai tận triêm vô đây do test máy chia bớt đây chia bớt trên to xuống một tẩy nữa cứ có miên chậm nay con cầm lăng rồi bao quát để mình chia đây quát nè từ bằng grab và chia bớt này cả chân hai á phải chia bớt giờ nâng cứ kê thơ ba cột cột hiệp kê cả họ kê bao kê luôn kê xong kê vay kê to kê thẹ vậy luôn tới giờ đi cứ tha sạch cam từ món cả số máy pol pot chiên bay liên nè slap nè sự không tha nâng miền là ná cốt lo miền chi bị phep lo miền sắc son để phep bật bọt mình tai à sớm mai à sớm bao sớm mai phốt nè bên đây tai tam là hốt mà đo pin đi chiên sai sập chân nằm đây tai dương mình đai scroll tha ai tới hai tha son để phep bật bọt mình đai scroll tha ai tới để hai tha chật thô mình đai scroll tha vậy để bàn từ tua scroll nộp phep cọ cái đai bị thạ đắc non việt đai miền tây chăng một bạn để vô làm tray sao khi nấy xong bao ôn miền mười chục nón đại quạt tay tay sờ xa hay quạt chưa chạy hay quạt sừng khâm tha lo ấy chiêng ấy đang cứ ấp tê bằng ô này
cứ tư từng tro từng bay cho mấy khnien đang anh chà bà kê mình quan tro khnien kê mình tư từng tro từng bay cho mấy khnien tê kê mình thơ ca nghe đang đo họ ngay đang đo pen đi tê na mong bồn chà chân sự đẹp nhóm cứ mà nói thiệt rồi đấy khi nhóm mặt đại chưa chạy lơ ông bạn chưa làm trái sao khi nông tê mình tha côn mình tha ở tê cứ khi nhóm mặt chưa tài mà đâu lúc tra tay miên nặng đắc non tham ấy đại là rơ tăng ca bắt nó đòi giật thô nâng đầm la thiết pi bị chia bỏ rồi chà tê khi nhóm chưa chạy tha miên ca cai prai đại miên nẹt đắc non là tam sự tha ban được chưa tha ban xuống hạt tây rồi tha ban xây xây nó không có tay cầm chiến nó ai đầm nói cả ban đời miền bắc sắp tập hiệp hay miền côn tập hiệp sầm đẹp chiến bọn nó bắt tay chiến tại bờ nơi tại cầm cả đất non rồi bao cả nặng bạc mui đợt đái cua sa mui đợt đái cầm bạc phụ con tro đợt đái thôi ca nghe bật thiên tha ban sắp tập cầm đợt đái cứ mình ai cài prai vậy bàn tề mong bồn ai cài prai ở miền ca lo bắt sao bàn lại chà hay bây giờ triệt thiệt tới ca đắc nom sớm mai giờ lớn nâng lủng nom để ca đắc nom sớm mai pol pot cứ về mình kẹt cái này thế, cha bị pru rước côn về mau pi prập hợp tài mui nát bóng ổn mau pi prập hợp tài mui chẳng hay ban chia bị chia rót mai dương che tài rong kru về tận nia ấp chụp ấp cho che tài nơi bật to ca bắt băng chỉ gật nơi bật to cái chặt đặt cốc nơi không cốc tư đa mà rua chả nơi cào gật đôi không cốc ấp chăng cha miền sắt sợi phep cướp sắp bạc vàng miền nẹt chăm sớm kết miền nẹt chăm do ca đôi ong ca nơi chỗ nào phơi ơi từ dương ruộng nâu không ca phất phây cướp vị nẹt tỉ chà mà đăng thang ngày na đo pe ai mà đăng thang ngày na đo pe kì nè cương nhiên cương sờ văng bầm pol pin bật tê mà hộp à ha non chôn pi cai bật tê cứ chia bị sai cứ bật tê luôn đai mà bầm pol sắp có phep chia bờ rót phơi ơi bị chia chun นะการจึงงื้อสังแต่กรบគ្នាให้គ្មានลัทธิภาพในการព្យាបាលให้ធ្វើឲ្យពួកគាត់ប៉ះពាល់នឹងជីវភាពកាន់តែធ្ងន់នឹងការបាត់បង់ជីវិតដោយបន្តតបសឹងតែគ្រប់រូបភាពមិនថាគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍មិនថាញ៉ាំរបស់ពោពេញចរាចិត្តគីមីមិនថាប្រជាប្រដ្ឋក្រីក្រគ្មានលទ្ធភាពព្យាបាលពេទ្យទៅទុកចោលចាមិនថារដ្ឋាភិបាលតាមប្រមាញ់អ្នកស្នេហាជាតិអ្នកដែលមានសមត្ថភាពត្រូវបានបាញ់សម្លាប់ចោល ตามประมาณเนี่ยได้ชื่อจะอาคลังสังคมเฮียนใหญ่กาปัดถ่ายโยตัดดักกบจ้ะจังมันท่าสลับสังรูปเพียบกรุบรูปเพียบให้ถ่ายเกจับกบตามจับดักกบเตี้ยบมันสำลักก็จับดักกบจ้ะให้ดึกคืนเงียนจังบ่มปนหล่อโหดดอลโกนเลนสกอลหลับปุ๊กในสกอลมาได้อ๋อบางปอนจ้ะบัดบองเหมือนเนี่ยสกาเจียบบัดบองทุนเทียนมนุษย์จ้ะ ให้แกเฮาท่าตุ่มแป้งเศร้าหรือใส่บาดเยิ้งกระถือจับดามริกระดองติดดามติดคือแกบ่มพลันแกสำลับแกจับแกกับเอาเยื่อรวมไปคือท่ามันเข้าไปสมัยปนปนประมาณเตะบองปนจ้าจังยำบ่มาข่อยเวงท่าอุปนิยรมไตซอกเฮนี่อัปมาไกเต้คือจะปะปุ่มทำไมเต้ความระดาตัวอังเข้าเขียนติดไอ้กอดนั่งคือ เป็นแต่กัดเจนสกรรมเพียบคือเราเป็นแต่กัดเถื่อการซ้อมเลยบางคนแต่กัดบัดกูจ้ะเราเป็นแล้วปัญหาได้เราท่าปีบ้านนั่งเทวดาเบียบังกอเพียบบังบอคลังจ้ะมีสันตุในการกันโจรกระดาวกับห้องคายเพียบเจียบรอดเฉินคือกอดนั่งเจนมาไว้จ้ะอันนั้นคือปัจจุบันไตรสอเคนให้มือเตี้ยแปะปอนแต่นั่งลุกลีจังพัดจ้ะลุกลีจังพัด จะพิจารณาพิจารณาได้กว่ารองครูให้ได้กว่าดังปีตรงเวอร์หรือบ่ออกยาเมื่อนี้คือปัจจัยซาโต้ตั้งขยมจะดำจะซาโต้ได้สหรัฐอเมริกันดักตอนกันจะบังเกาะประหรือบ่กว่าเกี่ยวเคยทำเบียนประหรือหดเราประมาณปอนเดือนเดือนละบางคนเลยจะรันนะประมาณปอนเดือนเดือนละคนขมายยังครัวซาขมายยังคละ มาชั่งรอแต่ซ้อมมารอยแต่ลากนุ่งแต่เมียนพองเนี่ยคลาดกับท่ามาชั่งรอแต่ซ้อมมารอยแต่ลากนุ่งแต่เมียนเมียนใบประคลาใบหลงเงียบเมียนใบหลงเงียบคลาใบประมันเถอะมาคลาข้างจังไงจะแปะตัวเนี้ยเกี่ยกับตามเตี้ยเตี้ยมันเถอะมันเถิมตาเมียนปัญหาจังไงได้ไพ่ปลุยอย่าเรื่องเมียนได้สายเมียนแต่สมบัติตุ้ยตุ้ยเนี่ยคลาดแต่รอท่าปีบาลมาพลอนโยเตี้ย chà hình chân mơ có miền đập trăm quan liên
liên đô la mà bọn trả đó nè cơ tớ mùi liên đó đọc liên đó mà rồi liên đó mà bọn liên đó hốt đó pram bọn liên mình thơm mà đà chà bật tê môi đà mình miên ca ăn vật cho bà bàn thầm thử hay chăm ta kịp sẵn cọt phở bà ta riêng bằng phản tài chết ánh vì chắc bà nà tha việc bằng ca tài krom bạc bộ đà rô si ông bơ tất chờ rật chẳng lúc ly dòng phát ly mình men tờ rương xã rốt ẩm rết để kê rô khơn bẹp bọn này hướng chuyên đô mà nư bằng khang mà nư khó chắc bạc hay nâng bật bật rương tất chờ rất xên chết đây cứ nơi miên rương à rùm lốp cho đây khí bà chia bà rốt nó khai cổ bông sứ mong bốn nơi ở âm liêng này thơ sko ẩm bớ nữa là hốt đo xã cô mà rốc cái đã chung tha sko chiếm chàng rốc quan cổ xa đầy rong cổ để xa xa đai lúc ly dòng phát này tập phân vô tế vô đây sài chẳng cao bà quát tăng bằng biên hay khi miên nằm nọ sài cho tập thô tế mình miên nằm nọ sài xong bây tập nhóm nâng bằng sài nhóm có quát thở rong cổ để xa lúc ly dòng phát này đài đồng bôn môn để khi nhóm trên to ba hữu mà gọi nó cứ khi nhóm rong cổ nơi chà nơi khai cổ phương sư âm liên tạng đồng để xa xa đai lúc ly dòng phát năng ảnh hay bê để khi nhóm chạp bật âm đăng cao bất bí sẽ cầm bảo phía bà rõ thạp bà đây là bầm mân bầm ra bà chia bà rõt mình thơ ca sẽ mọc thóng bật bà gót mình sẽ lãnh bà chia bà rõ luôn ái nực có nâng bê nâng đài bà tòa bà máu xa cùng băng cọc nhóm đầy cơ nhóm yên tên là băng cọc tiết chạp bà đó mình rương bà hai phái nê tiết kê tử bông sách bà lịch bà tòa bà tòa nơi xa cùng băng cọc nâng có nhóm chạp bà đó cơ học lòng chẳng lúc ly chẳng phát ni cứ miên bật là mơ tràn tiết chà và hai chị kia mình toàn rõ khơi nhau không hai cái nhóm còn ta khô chất cha vì miền là sma cung ốc nhá mong muốn miền sma cung ốc nhá cái sai to và cái thả chút để thôn na sẽ anh chân tay hay thả ban rót tập phía ban là cái sung ca bọt tay chân tay cái sai thả chút để thôn sẽ đẹp lục ly trong phạt na thả mặt ai mong muốn bạc bộ cầm kề na nom khnê bằng co chả cho bằng cát mực rập bò rô xít chất chả đất đôi mình khoan pi ai à dụng chỉ vứt nâng ngả ná có rập bò kê kết tài phao phải giải khuôn anh chân kê ca pia khnê kê ai bố kê sát ta ban phao phải giải đôi khnê hồ rô xít chỉ riêng riêng khnê nâng ai bàn khom phẳng ca pia bà sân ốc nha sở má cung ốc nha tầng ốc nâng cất lọ mà rối phía rồi rư co cả xuống ca bò tế khmai nâng cất thơ ca sở cất dứt thô lo bất bật cót được co sát ban rót phía nâng thơ ca bầm ra tập tết chết nâng bầm ra tập chia bớt nâng mơ nâng che tóc cắt nâu bơ tập chật nó không tết cam chết bất bật cót nhưng chưa ra chưa chết tham mình còn tró ốc nhà đài rô si khó chấp bạc ni tề dạ hay xua tha sai thải chút tật thoa biết thật sai thải chút tật thoa bóc bút quạt tầng ao kia nâng cứ sai thải chút tật thoa cứ khai khai mình men chật thô mình men phép ai chật thô bật bật cất sẹp lục ly chẳng phát đấy phép ai chật thô lại bật bật cất sẹp bị chia bờ rót nhé là nước mặn bật bật cất chà bị chia bờ rót dùng sai rót chật thô ao thân đặc nòm chui ao tha ban rót từng oh đại miên cả tập cách từng tu này tí chui bàn tay mình đại miên oh lục nam mùi mà chân chui bị chia bờ rót đấy tiếng thân đặc rom hộ đặc thân lơ tiếng thân lơ được hộ đặc thân rom thơ ấy có sai dùng chư chắc nha sơ tật bình bật tay chỉ bật sai cứ nơi khách của bông sứ không âm liếng đã lục ly dần phát ban tại do đây là bác phụ quát tại thơ cầm hôn score ẩm bầu để sạc cầm rập hạp score chiếm lắm cứ thả thơ ấy bị chia bọt chỉ trang quan cổ xa cứ quát bật bong nơi đây sai chẳng ca và quát quát luôn đâu về tình yêu mình tên bảo bảo nẹ khá miệng đây chẳng ca sai chẳng ca phơ tê quát lẹ luôn cây cro lẹ luôn để tha không chỉ bị phía bác quát nó căn tập thông tâm thông tâm vì mình ngay tâm ngay là hốt đó nẹ khá quát lên trong ruột cầm miệng này chà hay cả lòng quát lọc tha bê để quát miệng đây sai chẳng ca luôn ấy nhá quát ai thôi chia mà chắc luôn ấy chà quát ai ruột chỉnh chăm chỉ vật bác phụ quát tam bài giá chi vô tăng bị đôn ta mà ru bẹp nhưng mấy cái con tam tần áo bà quát chà bưng là sai phong tờ lỡ đây sai chúng ca nâng tới đây miên tịch tuổi nâng bàn tay nó bê để dọc bị phụ quát ốc quát sơ tay đưa tha sơ tới bắt chỉ vật phụ quát tay mà đòn một ổn sơ tới bắt chỉ vật phụ quát hay ca nghe cái ai phơ nó lại nâng vinh
từ thôi chỉ nhóm bác cầm hôn đằng mình hay từ thôi chỉ nhóm bác cầm hôn đằng bác bốn miền từ hộp nào khổ khoản chân mình thử từ tầm nạn sọc từ tầm nạn sọc rồi từ thay rồi từ bài cầm cù sa bài côn bài chào xì chua kì nẹt khla cầm miếng lạp từ phía từ tam phơi chấm áp nẹt khla cầm bịch từ cái chắp cái vậy thơ ba cái sầm lạp anh chân từ sư tha về ai chợ thôi sầm đẹp chia phật nó môn nâng sầm á cung ốc nhà ốc lục từng ốc nia môn nâng sư tha ban rắc phía rồi có sư tha ban cái xuống bạc cà bỏ tay cái đấy sai thả ai chợ thôi sầm đẹp lục ly chẳng phát nia xong cỏ lê tầm mơ tức này từng ca chế chặt nâng sầm rai hao rốt chợ thôi bao cái chia phật để rong kro krong sư tha ai lục ly chẳng phát đi phong hai xong sầm mai kết tập đó krong kro xa sạch nhiệt đại lục ly chẳng phát ban do cái từ chuyên đô rồi có khung khang cái khóc bắp ơ rồi xì bọc bắt tạm online chị đám này xong cất đó bạch đô nâng ca chết chặt vào cái phòng tại cái rong ai chất thua bà bánh à lúc đi chẳng phát nó cứ chết bởi cô rô xì tức chả rất bọc bà chuyên đô mà nụ lòng tiết lòng tay phải chết bà rốt bài chìa sẽ thả bàn tặng on nâng xoay rồi chất thua ai bởi xong chìa ọt lộ nâng chết xoay rô chất thua anh chăng ai phải chết bà rốt á khả chưa tha và hai chia và chia rock mic mina nó rong kru để phiếu ảnh thật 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 vì bố sát ban thông thông nâng xa mạc cung hay nâng sát ban rong sạp hiếp xa mạc sát ban xung cao bọt tế hay nâng hà tha xa mạc cung ốc nhà để nhẹ miên lôi miên ẩm nai phạm phụ quát rư gọt hạ đắc nôm nâng gọt xa rai chứ chá á đôi lì đồng lục lì dùng phát chẳng hãy và xâm xa rai mau và chia rốt rồi giờ thôi chia rọt chắc hai chia và chia rọt mình miên ca chơi chắc mình miên ca sập rọt thực này chơi mình miên ca áp thì vọt bấm plan ở vậy với sắp rọt bạch giang được không chỉ vượt cọt bạch năng lười rọt thằng ai ní thế cha hãy khi nhâm cận sằng khâm nâng chơi chạy tha nâng miên ốc nhà rossi tất chỉ rất và to tiết nâng trời ban đặt toàn là cằm cha hãy khi nhâm sằng khâm tha xã rốt ảm rích đừng chơi rốt đồng lót rai chung bởi chìa rốt đồng rong cổ rốt nâng khát cầm phung sư nâng khôm ôm liêng chỉ tràn bọn cổ xa đầy rong chăm đồng lót rai càng chư chặt chà càng khám hình sẵn khâm hay nâng bởi chìa rốt đầy rong cổ rốt đầy xa lục lưu dùng phát phong dự tiết đầy rai dùng cao bác quát nơi ở khách có công tiết mươi chùm nuôn tràn mươi chùm nuôn tiết cha bác ôn sẵn khâm tháp bác quát nâng tổ ban ở chữ thô là khai nam môi chăng khi nhầm giấy bẹp con thì mới bắt quạt nó cứ pi rồi cái chăng nơi so là mà rút tiếc cứ khi nhầm xong giấy pi riêng bật chỉ còn chăn mà nấy chả tam bắt tay nhầm mình chăng tập bẹp con ấy giấy riêng lột tề pin bôn máu nhầm giấy cho mỏng pin bôn máu khi nhầm tê lột miền vật tầm biên chả tập bông đây không tay cầm chia đây là bay pa chả lố cứ khi nhầm co chia nhô mình nhẹ rồi có chiếc mình nâng mình nhẹ đấy con trò và đại chức con mình đi đây nó về để lục xong thì cái mới tức đập tư chà kết thả lõ bàn tay nhóm chứa nhóm con trò bàn tay nhóm có mình click không ca tạm đán nó cầm hiệp bàn lốt nâng xung đấy bàn lốt của to tiết hay nâng mình click không ca bà chà ra nào đây chà bì phố nhóm thọ miệng bọt sao để chưa cái chờn này nhóm chờn tay miền tổ để khuôn ánh để xa ta ca chắp chừa chẳng có ông chân mà đi nâng ca bị tập bốn nhưng chỉ để con trò đôi nhiệt nhôm đài nơi con trò rồi có đọ tức chất mươi chùm nốn đôi chỉ nhầm chẳng ta khỏi mắc nhầm bị cha là ná tha chắc lúc mới ta đi chỉ khmên tề hạt bấy còn lúc tha ban chuộc lực ấu xuống chà chùm đất nâng ngồi hay chùm đất tí pí còn lịch khơi nhờ rụp hiếp lịch thoát bị xe máy đàm hay khi nhóm chưa đi khi nhóm chưa hay khi nhóm biết sự khâm thắng phải chỉ lốp ai nâng chui đặt tương đó thân đặc nô âm dưỡng á ở chui đó sẽ dùng bánh hà chết đi cả năng à hay mẹ rắm thay xe máy chất chà bánh hà chết bánh hà sừng công nâng phía bệnh chất thua xe mẹp công không ai dưỡng đại cổ phung rôn cổ chỉ tràn đặc khởi rụp định bởi ra nâng chanh mau chẳng hay có cất tha cái có tranh rụt lột bật màu để rụt lột chia bật sọ chẳng ấy là vòng phổ này lột tha cặp bù chiên đập cho năm được không phải anh chẳng ta hay chơi vô tập cha rồi na hay cha na tiền tới thôi nhưng chập đam đọ thực chất khla khla hết á chà hay nơi tam đan và to tiền
tam đàn và to tiết nó về đại miền chưa bạc mai mới chấm nón đại quạt ắt chứa quạt đôi thắt quạt hình chà lạt chân nhom cho vậy cho chà lạt chân nhom chà lạt chân bao phôm mới chấm nón này chẳng nữa hay nhom mình hiện tha nè đại chưa nó còn chà lạt rồi và tay còn tha chà lạt chân nhom cho là đừng mình vậy bẹp quan đại sinh chẳng cứ quạt cả trên bao quạt đằng chà quạt đằng tha bào chà hay của miền ca lai ca cái đó sai chỉ rồi bỏ bớt lục nó cua sai anh chẳng ta khơi chỉ bắt to to anh chẳng ta chả nó về nu có miên mình nuôi chỉ trang có chấp bắt đam hiền để dây tràn tay pi pan hà lục chả đây mà tới đôi chia có họ phù phò anh chẳng nó về nó có nhóm ban nó khơi đo sầm đầy lục muối đầy lục để dây tha miên sau thì ca tha nẹt để chế thma nẹt để thả ao thma thma mình tọt tọt ấy tê bẩn tái thma khai tại nẹt để kê sờ lạnh thma nọ đôi phụ khmê cật lục trong vậy đôi chỉ khmê siêu có khmê anh chẳng hết bao bốn nhom chăm bịa bia mình bạc liền từng óc tay khẩn là khôn ông ăn này nhom chăm là khôn ông ăn này thả ai mình miên rương cát lang đổi hưng xa rồi cả ca cúp ấy chẳng tới khơi nhẹ chẳng tới chập tháng nè nẹt đi nẹt đi chê của ông mình đi nẹt đi thay của ông mình đi chẳng tới nẹt đại con tro tham nó cái đau cả hai cái khấn nó cái từ thơ hưng xa cái từ thơ ấy muối chẳng tới nhắm tham mình đang chơi chẳng mệt tết thà thiên tình yêu tết thoáng nắng à nắng đôi chia bịa sầm đầy nắng ắt xóm á đôi chia ca cái thà bậc đài á bậc đài ơi ai miền mình nữa mình chấm nuôn đại quạt cần một bàn bên trái thì quạt chưa tam và ông đừng chỗ tới ai đừng có bạn nhà chẳng chuyện tổng nắng nhân thấy từ đây nắng dễ trên máu để thạ đập nòm ấy thạ đập nòm bật tê để khác dễ chẳng đái nắng cầm riêng chia bờ rọn cha cầm riêng bài chẳng á cha đi cầm riêng bài bài giáo lắm tận tai về bực bội lắm dễ bài thơ chỉ là ó tận tai về bộ cặp tận đây thiệt bực bội chẳng ở cái riêng đang mùi hay nên khi nhắm qua mà chạp ở rõm rương mùi tiết để thamay như bẹp bọn hướng cầm rộng CLV rương CLV đã lột tha cho thật trụt bình đất mơ aoi cầm oi bọn của ông khám ai dân nâng gọt mình ca phùi bà rõm tha khai thả bắt cho tật đầy dôn rưu có mình bắt tê rưu dẫn mạch ấy nâng có lột cho thật trụt bình đất đi môn thật trụt bình đất anh chăng tay và tay nhóm kết thả hạ nhóm trẻ cất đá thả hết ấy còn lột hiện ảnh ảnh ý là được trên nhạc đại miên cái hạ chồng liên vị trí chi vẹn này cái hạ thập này phùm ba rưu này bóng đáy nên bóng vốn nạch bóng đáy nên chẳng á vì bố lột mình ban hiện phần này đang ban thần thời to tầm miên chồng liên ấy chẳng lo hay dân miên phần tì phần ấy do tư anh chẳng tư cô của em miên nhạc nòm tư chẳng tư ná miên nhạc chồng liên cho nòm tư mơ lên chẳng tư tay lộn dễ đi hạ bay thả lộn nâng lộn mình chẩm nước luôn ai chả ba đưa tha chẩm này luôn ai không ca tầng mơ prom đai nó chia rót tập chặt nó bàn chân tại tại đó mình thưa ai chia rót mình tầm lục chặt đấy chia rót đai mùi chẩm luôn đai mình sâu bên chặt lộ phong cái thả lộn bao phong nâng chia rót khá đai cặp bông thật nó ca cha là ná tha lộn nâng của chứa rồi mình chứa mình chẳng cứ có miên ca và tu sải vì tôi chỉ không có alcohol khai trần hay có thơ ơi mình càng điện tật đăng nơi cái hạ tha chỉ đặt bật bật lộn bật tịnh tạm dạng nâng đời vì phố không ai dân còn đăng ngay rương của bọn ta sát mà đã dùn bật đó dạy đầy viên xong bây ta mới chạy am cho mà không ai thì cứ miên ta chơi liên viên vô bật thay mặt chốc tay mà đồng đây càng chia khó mùi từng mũ mà phê mùi khai mình mến mà chạy am cho mình tích địch ông chạm mình đi tháng trong chỗ đây kia mình tích á về lúc ta mới ở miền trong chỗ đây thì mình tự chăn miền tế chà đây Campuchia có một phây mùi khai đó bằng ổn chà thông nè trong xa mà nâng tức đây không ai dương hỏi ngay nơi không ai cả đá dương niệm hay nơi cọp trò hay nơi cọp hai chị đọc tiệt nơi chà cọp hai chị đọc tiệt đây Việt Nam dấu hay tự gõ cái lấy nát tự khơi ra trong chỗ đây đây kê mình tịch nâng hay nè khác cái bọn sẻ tháng lộn bán tha chỗ đây dương đây nà tới cả lúc trong nhìn chẳng ai đẩy lại ta tầm mơ rương bẹp con rương xì al vi nâng hai rương đây dễ rương đây vô nâng hai cứ vô hai kê mình kịch ta đây nà tế cứ lục trong vậy nó cứ rương đây vô nâng anh chà
từng kê từng anh kia chôn chăng và chăm bạn bỏ phai thế tụ bay tha trong từ chỗ từ đây na cái đó có việc miền đây bị phố không ai dân miền từ kê trên biển do có lõng máu viện đây không ai dân từ bàn đây pin na máu thế đó p thoáng năng hai muối nhưng thảo ở sườn thế cần là nhà bác chẳng cần là chăm ai lộc này mình thò mà đà thế mình mến màu đầm bay chui pro sắt lộc mình mến màu ập rum ao ấy mình được cọ thơ lo thằng đặc nó nhẹ luôn ấy chạy ở bên chia bọt xàm kí sải cái tay chết ập thế lục này mà bọt than cả chà mà sập bọt than than ở cái hạt than cả bọt thải mà nó bong bồn hay thưa ơi vực bò nó còn sừng cúm á thưa ơi chụp bột chụp bò phụ nữ miền đẹp khác còn nữ chưa đây mình toàn miền ca chà là nào ban cho bà lo hành chứng vì thưa ơi miền ca ở bên tiền bên tư khi này đây để mặc hang để đăng chấm mắt mặc hang thì mình toàn chấm mắt mặc hang tiếp chưa tiền mình toàn miền ca chà là nơi ngục ngột khắng chẳng biết thơ ai miền ca bạch bạc khả đài chà hay biết thơ ai dương của bác nông ca ở dì tha nông ca ở ca pia tức đây dương rồi có ai mùi đáy tay viên mình chịu phải xảy thông hết mà con về khoảng hạt chụp chụp nãy tôi mùi á vì mình được xem đo tha quạt bùa chỉ lộp hai quạt hiền quạt tầng dây sau này ca pia nắng bằng dây tớ nhưng cái tham mình bảo bà em dây xử mẹp lộp thế lúc mình bảo bài không ca xong thì ca tết từ bố lúc của họ tăng bị đau mà hỏi lúc hiên của họ hỏi chà hiên của họ tham đâu không pray tăng bị dụ bày đọc buồn đọc cho năm mình đã chênh màu đã chênh bị pray tế lúc hiên của họ đọc thân nặng là ngay dừng khơi nhớ lúc hiệp hoa tăng kê đồng lý màu chênh màu thọc tờ lên là sọc kê mình thật lại tờ gọi mình ấy tần đi tới ấy chị đau mất á chà hay lúc hiên thơ nơi tùng vơ cái thà phút phô pinh mà bật tế mình thò mà đa thế lục mình được thò mà đa thế chà cứ bởi dân cứ tới thà lục bạch sở hào nạ đáy một bốn sở hào mốn chà bà bê ọ bì rương trong chỗ đây kê mình tịnh nâng hái bà chô tờ rương tờ dô đây kà mà chia kào mê có tròn bà vinh tấy bà bà chia bà rọt dương ta mình tịnh muối chà đi sơ tờ rương đại thôn ngó bà bốn đại mình ai tờ tùa dô bán chà rương bô đập bô nạp hiệp tức đấy rồi bỏ cái tên nạp tên nâng thử tài chương cha thử tài ca phía thử tài tiêm tiêu cho một mình biết chưa cái tập của cách rồi bỏ phải chia bà rõ mình mên tư rồi ngọc rõm phải chia bà rõ hay ai phải chia bà rõ dù khóc tê chà mình mên ai phải chia bà rõ thì dù khóc tê chà bong bong dù lịch bóng sợi đà chà đập bê con dễ tha phải chia bà rõ mai mình tịnh nơi mình ở do mà thử ấy cho mình ta miền tập song nơi tập tây xây xây na miền song từ ca bẹp bằng ấy bao ôn dương xa trai chơi rô mới na ở đây miền tây chả miền tập của ông chỉ trai mình tha của ông xây xây nơi tập tây xây xây tới sắp bay tập của ông nơi sọc mai dương chỉ trán co lục mình hiền song từ ca bẹp bằng đây hưởng bình hà bồ nạp thiệp thực đấy tại bờ sân chỉ miền sứt sợi phim nông ca dễ nhưng chưa tha miền bà ông chỉ tràn đầy nơi dây ca bất nâng cọp cho lăng ca phía bộ đạp thiệt tực đấy mình định dây đôi của ông chàng mình đi tì chà xong tốt nhầm bê khắc nhầm dây bị lô thà nỉ dây bị khắc thà phong nỉ ca vì bố dơ nguyên dơ ban dây bị nâng chở nơi chết ta lấy chết mà bốn dây tới ạp chấm ạp sọt mọt á chà mà bốn kịch mơ hỏi ngay nếp dây bà rọt dưng chiêng đọc liên nẹ nẹ còn tại duôn nó bị sang ở bẹt cả thả lại hay ro tại đây nợ trong bàn tề chiến đọc lên nè ro tại đây nợ trong bàn tề kế đanh khục sang khục lại nè kha cả mọc liêm mà bọc đá ở đây miệng đây tề quật cha đanh kế đanh do nó bị lại mới ta lại mới rồi tơ rồi mao tơ rồi mao nó bằng phổn kha đây tam trang play mình nó kha tơ sầm nặng sọc nó thay đọc liền nè mình nó hay phía chân cứ bọc quạt ở sân miệng đây thôi sai chúng ca tề cha đây thử cái đánh bị mặc lại anh ta mặc lại ta thử cái đánh cho bị mặc lại anh ta mặc lại sân khúc lại nên tê tao chỉ tràn chỉ bọt thầm ai ở đây ạ trai chúng ta chỉ chờ nè hay mà lột sang thì ca tha do mà thử ấy mình chỉ bọt thầm ai nàng nâng tức đây thầm ai thử tài chia được bọt thầm ai dân thử tài dô mà quên hay dân mình mến miên tập bắn năng là hốt ấy bọt thầm ai dân ruông nâng rung rương miên xoan tập hiệp miên nẹ đất non đó bọt thầm ai dân đừng ca lăng mà tràn tiết thử ca đây dân nâng tiết chà hay rồi ngay đi mai tràn nè đây ấp miền đây này chà ấp miền đây này tràn nè kha thở chăm đây kê tề kha thở xong kê thưa tôm nguyên đây tề bờ sân chia đây tràn nắng nắng kha đây đây nè đây rồi ngay nè bà chỉ con
mình sang nhà ca thì con mình đang bị than phiền bị chia rọt nó không sọc tha đây nơi chờ đấy hay thở ra tha bị bác đang dọn đây đây sai chầm ca có sang cục lại nhé đang ở đây ó đang ngay bà rọt tha bị ba lõ rẽ xa chà sắp bác chia rọt cùng tập lon đây cùng tập bác bò kẹt xâm bánh bác quát sai chầm ca bác quát à nâng tim mùi vậy cứ quát rồi nâu ăn sọc mùi nha miền đây lùm nơi than nâu xăm rô mùi nha tí bì bài sân bị chia rọt nà đầy quát ập miền đây sai chầm ca thơ miền đây thơ tê cua tay thơ đây xăm bà tiên xa mẹt chai chung bụi quát cực nha chà ai quát màn rô nâu ai quát miền đây thơ sai chầm ca rô nâu xăm rôm lơ tức đây bọc luôn mình mến đá đánh bị chia rọt anh sân cục lãnh à nè ập đây có mình chuối à nè miền đây miền tiên sai chầm ca hết đánh bà thánh hãy bài tâu chia bà môi chân chết kê vô mặt đã cho bình sọc máy chà mình thấm vô mà ơi nữ ấy lực tui ca pia thay ra xa dục chất tục đặng bọc bọc chia bọc luôn anh chào cực chia bọc kê chết thùng hay mình thấm bắn năng tiếp mà không ôm mà cứ nhầm giấy tới nơi ta hướng ta đại ta đại cắt đây sai sắp với ta vô ta ơi chân chết vô đang bởi lời cục mà nơi bọc ôn riết chăm thưa tè ơi cái sạp mà miền hết thà ra chỉ là sản phẩm cục sạp bạch vàng hay cho bậc cất cù bị chia vợt mai khôn ai đôi bị chia vợt luôn chứ tao bị chia vợt bậc luôn nè từ sầm nã sắp vợt chào và tê từ nơi thay chờ anh chẳng on vợt liền nè bay côn bay chào khla vợt côn vợt chào vợt đây vợt vợt bồn hay chỉ bị phết nơi tai mình tập mình ban lo và sai và màn tiệt ban mà ruo ruo chẳng về từ nia tiệt mong ôn chà ơi tới cắt riệp trăm đầy sai chấm ca miên ấy quạt tới mà cua xa pram hay ta đập ta tam chấm nướng côn tôi côn chả ăn côn tết yên chẳng tới bay chia mình thơ mình cất cua đập chia pro đấy đánh bị chia pro thay em tiệt tập phun vô tiệt vô đây khnết thay em tiệt chấp tục chia pro đi sát thiệt mỏng bàn dây chấm chà hay đây khmai cua squat thay chả mình xâm lên sầm rập khmai đây hay còn dương mình rơi ăn chân đàn tao của bé đây bàn tay xong ai bên chấp thầm thở hay dân cả thằng ca tiêm tiệt đây dân mà mình đây tức đây kê rồi bọc đôn tay dân mình mẹ đa chạy cho ok thế mình mẹ tục ok vô tam bơ chất đấy chà. Hay bọc ôn cất mơ mơ đây chỉ tràn mơn hệ ta chua tỏi cùng hôn chuốn nơi khai rọt nạ kìm đôn kỳ ấy chỉ đám bọc ôn rọc mơn hệ ta và tam kê first thích tế bà mán chứ mà phê buôn mơn hệ ta vô tỏi chua lên cùng hôn chuốn để dân vô cầm bà co kê chiếp rọt chân chết kê vô mà nâu bênh mà sọc mai thế hay xua thằng nghe đánh cái chân nhỉ thầy chia bọc hôn ai ngỏ tạc lại nâu gọt bán nhỉ khi em biết đây mình sai chẳng ca công tha lai ta chân chết đạo công tha lai ta bị chia bọc mai sắc mai chân chết đau mật mai dân thông mà đau biểu mai chân chết đau mình cái đai phía tích cái đai gọt bệnh cái này vô tết cho sai chẳng ca cái này vô ở từ chú chai cái hào thật nô mọi đồn ta cái này chào lại hay vô đây từ chùa lại vô rập mơ này ta xuống ban tha đại ban lôi chầm đánh nâng mà chui đó chỉ phê chia bọt đấy đại ạ phải bắt anh chia bọt đi chầm ra đấy biên tại khnê ở tờ vinh chà bác qua đây sai chầm ca khnê tờ vinh thưa ơi chỉ bị phê chia bọt mai căn ở đông tạp thêm tiền thưa ơi chia bọt mai ở đây nơi ở cái lại nơi ở tư nặng sọc thêm tiền trên chỉ trả mẹ tiền đa loại tham bị ba áp bị vót nam mới đây chui đau bị chia chân đấy hay để con muốn ở xong để ca tha bị chia bọt tham ai nở mỏ tê đây đi để con mình khơi nhỏ ngay chia bọt tham ai về tận địa bên này ra tham bị ba đánh pin một cái lại ra một cái lại nhé chà do sân khấu cái lại tức phun đây tức bỏ sai chung pin tận tay để con đây tập pháp rung bị chia bọt đại rong krusa đây thì hay bật cho con đây là miên xong để ca này đom từ đó ra tham bị ba ai rót đây, sầm đẹp chia bờ rót, chỉ tra để con miền đây, sai chẳng ca phơ, miền đây sang kia sang bay được tôm, tôi mới mặc lại khác miền phong, quạt tơ sông đây kê đây tận đây chân tay quạt sông kê mà chờ đợi, nhà khác đây bình trăm pleasure ấy nè, tam pleasure tam ấy tam vọt ở rám tam ấy nè, cọ miền tây miền đây miền ấy thơ, sai chẳng ca kê, và để chỉ còn đai đai nom, đặt thạ đặt nom ấy, ở ai được con dễ trên máu admin sang được ca trên máu viện admin trở thành như đó và tay chết hạ mình trở thành như đó chia vào tiền ca chưa chết ca bên chụp nứa bọc nhóm từ sạp mà rồi phía rồi mà trong lơ mà rồi phía rồi lớp này món cái đó
Rồi chỉ còn mình mà thông mà tệ bọc bọc ra hai bóng. Mình cũng đất ạc rộn nè. Lúc đó là mình ai xong thì ca biết tự ngon nâng chênh bàn. Hay mình bà dây chăm tới mình nữ đây là o chá. Mình thang đo thân ạ lộp ấy. Còn mình có họ bọc phẻ phù phò cái đó thân ạ nâng này. Thọc chụp lâu xuống hay lúc tâm mình dựng một phê chiếng hay có họ cái chụp lâu xuống. Bà bố cha ra ná thơm ta thóng chấm đất nâng mũi á. Bây giờ mình nước miên con thật thó, mình nước lo thầm thở bật miên thiếp sạch chắc không luôn. Cứ dương này dạy dạy bàn ấy. Cũng tha lại bọc mình nước. Rọc rồi nẹ, rọc quan, rọc mơn, rọc liên nẹ. Nó không bật tay xong bay bọc tạm mình nước mình nẹ. Rồi dân thơ tao ạ vậy nè. Bần tay lộp thơ bàn. Bần này tha lộp nên mình thơm mặt đá tê. Bọc ôn mình thơm mặt đá tê. Ốc bì rương nông môi hay mà cho đó rương tiết bọc ôn. Đọc cô phụng đài nâng tam phụng đài nâng chân nhỏ tư bậc chấm ho tay mà đoan tư ở miền ca chân châu đòi xảy ra yên chân tư viện đài miền á bật tê na cả đói có kẹt đài miền đọc của cô phụng đài chân châu tích ơi lù lia châu khá hay ơi chấm ho ơi bật tê mùi tập tê mùi chân châu đòi xảy ra viện miền tê tụ bây chìa bật tê kê miền cái hào tha xong thì sắp chết kê rưng mòm nhạc na cả đói. Có kê ở đây thôi chẳng này. Kê nâu tay phải giặt phải giấy bằng phót ứng bánh ha. Bố nạp hiếp tức đây là bỏ kê. Chà. Hay cho rương dương nè. Bà tê dương nè. Chọp tà nâng. Bà tê dương nè. Tài chia. Bà tê đã liên phiên tức đây dương á bằng bổn. Chà xong bọc bà tê bọn sợi chà. Chà lấy. Nhâm chứ bằng mà rồi phía rồi. Admin mình tự lấy tiệt tế. Chắc mình nhâm trong phép đó nè. Bọc bổn chư mình chùm luôn tha. Ôi chà ná. Cũng ai dừng ngụp ngồi bệnh chứ. Vì ai thơ ai dừng ai khó miệng bệnh sợi chứng. Chưa phong cha là đá phong. Mình tập bốn nhưng chưa để sang những cái tháo. Và xanh nên lộ lộ cái chân chân. Mà phải dỗ thả đất nông tới. Vì tế chết dừng. Cái lộ bàn ai cài bài bàn khai chứng á. Đó bê dừng dừng tới ạ mình sẽ không tế. Cảm ơn thông ngôn tử. Và mình tự ai dừng mình sẽ không tư. À vậy được nhưng kết tế ná. Vì tư chỉ thông ngôn lòng tự mình. Chân đó bà cô phong đai. Nhưng dễ trọng một bệnh viện đó bà cô phong đai ná. Nhưng đăng hết thầy dốn. Các bạn chưa khổ dưỡng. Do có tròn hà lâu nó cứ bông ở trong bàn tích. Và tay dưỡng từng mô tiết. Lốt ai rõ thai bị ba còn bông tay sang xong. Tô kế đập sân tinh và tích. Không phấn thôi ca khúc sắp bạc giang. Tôi phải chia bộ rõt ai ngọc. Tôi kế ai xâm lắp tôi ai chắc. Có thơ thơ tam kế. Đập bay thơm bách bằng bình bằng nón kế. Hay rương ấy tầm mồm đọc và câu tiết. Mình là lia cho hay. Phải chia bộ rõt mai mùi nát. Đã chọn rõt tầng đầu sọc chuồn lúc. Việc miền tế, miền tế dùn tế đây mà rất nâu sọc khám ai. Đây mà trong bàn rùa nâu lơ tức đây khám ai. Đây mà trong lếp tập bạc tức đây khám ai. Hay bà đi con xong thì ca bạc đi. Đi con miền chết tần ai chẳng mách. Đi con trong ai tức đây khám ai nó ở đây bắt bong tiệt mẹn. Bắt bong từng ốc mẹn tập đi con. Bên chất. Dương mơ bà tế lao. Dùn vô cực rộng tình ổn hay rõ thay đi. Xua thả lao đi chẳng rõ đấy khá. Nẹ khá rõ tập bột thô thăm mẹ ngay. Trong thật thơ ca tỏ chạy xa dùn tiết. Ở chạy xa dùn kết ai thơ ca tiết. Đã sẵn biết kiếp sẵn cắt khá nê cực hiếp. Từ vô đây. Bật tay phó kê hay. Từ đã cầm niếp bật chế bật kê tiết. Hay bật chế bật nâng. Bật tay nâng vê tần nê nha mong bồn. Át mê đi chẳng rõ nê tê. Dùn áp vì vắt trong chất sắp của lãnh. Bà tê nâng rưu có máu. Bà chê chôn nâng ạp miền tì. Mình khâu ấy bị khám ai dương tì. Chương sai sập chân năm ní bọc ôn khơi nhanh. Rưu chùm ra anh lôi văn liên tay bạc bộ ạc mà để dùng krom ốc nha tức chả rách. Krom nẹ thông miên ẩm nách. Mùi cắt đập tôi đầy vô bà tê. Khám ai bà dương thôi chỉ múc chùm nuôi. Bà chê bà khám ai dương thôi chỉ tiết sko rì. Chà. Nâng krom bạc bộ đà rô si khâu chạy bạc nha kê nâng. Cứ tha lôi tại vì chiếc rốt sân tại cao sắp hiện rồi. Đặt bài cả hai tức. Chỉ biết bóng nói từ nế kia. Rung cổ xong biết phơi chất đến phơi cây khúc sắp bạch nhàng. Tập thạc bị bảo ngay ní cật vô. Vì chiếc rốt đôi chỉ thơ chỉ tiết sko. Một bốn. Trong sẵn lắp, trong chắc. Trong cắp, trong chắc. Trong thơi các bạn này. Chà. Chân khi mình ca chứ chắp á một bốn. Và tê chiếc dương mùi tửng múl. Vì chưa bỏ rọt khám ai dừng rọc liên nẹ. Thất nó không cần đập đáy. Cứu xa mùi. Thất nó không cần đập đáy. Mà nước mùi cọng. Đại sạc ca khá nê cho mùi nâng. Nẹ đực nôm nâng. Thơ phô, thơ phô liêng.
tam tài em bơi chặt thôi bà bị chia ra khỏi group hiệp bằng plan bắt tay chết sơ tay rồi liền rồi đó mình tha tức đây mình tha thôn thiên thôi mà chết còn là lang can nằm nấy bay đi xe máy bơi bơi liếm co tròn mũi bàn xịt đặt tật bằng bồn hay miền co chỉ tràn tiệt bà sân là tam đằng tam bộ vật xa rồi có ca trai chơi rồi bỏ nè để quạt mình chấm nến cứ tha co chỉ tràn và hai chỉ tập co để thử dùng cục rồng đỏ ngày tiệt sai vậy bằng bồn sai vậy vậy chính bà chưa chập chà nên ca sọc sai mình tên chân trong cả trong đặt tiền đọc bằng bồn khmai mới chấm nốn cùng ai dưng ngục ngôn từ lớp bậc cô đại dưng kịch tha lõ tụ bay chỉ kê thôi các cái dưng đang ta cướp á anh đang ngay cứ chia sẻ nhà cướp thân ạ sẽ mẹp luôn ai phong sẽ mẹp bật tích chết phong mà do ít bà cha nà chớ này kết ta chấm đất môi ba này nghe nghe lộp tha lộp thọp chụp lõ xuông thọp quay chăm tay chấm mũi khnê bà cha là nà thóng ta chấm đất nước ba này ai lộp hiên á chất lộp là hao tụt bốn á thơ này dây mùi mùi phân này cái lạc lạc bàn tay là bách bên khuôn ôi chá chá tao có rốc thoải cùng lộp ôi bao quạt ai quạt chưa ba bàn á chọc nở rụng mà rơi liên tròn á mình tha mà nở rụng bốn tròn á châu mà liên tròn chá tùng bơ xa hào á chà mình thấm đàm phán sát sá bọc bà rìa miên chết tà ná ai bắt mong tức đây đôn ta tiện hay để dây bẩm biên ca bật được bằng hạ ẩm bí sẵn công khám ái nở krom ca chư chắp rập bó côn khám ái nâng nẹ sài hạ chết nâng nẹ hiên để dây ca bật chế tra đại cập bông rôn cổ nô krom bôn tình yêu kìa chân cư bí dịch tổng vơ môi đai mần xa xong đai bà xong chìa khăn nông niêm thạc luôn anh chìa bà xong hay ẩt mơ khơi ca bật ẩt vô tu nể tí rập bó luôn anh chìa bà xong tờ ọp rung thân nạc đất nôm đại cập bông đa phơi khỏi vì pro nhóm thọp đập lục tê sna ấy cái lòng mau tăng bị mấy mấy dây mau là hốt đá thọp lư tha tọa ong bập bốt cha bập bốt sao mà nào có đom ấy nữa nhưng mà ăn sợ thử ông ơi chung đang tập bập bốt và tai lục sang người ca tay ta ọp rung và đá mình nu đây là cọ mà thường bơ lò cái hà tháp bồ tát chia sinh niệm bất sinh nhà son tịch hiếp ai mà nước đa phơi trời bàn tay và on lấy bài chia đôi bài chia đôi chia miên ca lực tập chặt ai mà nước khôi nâng can tay khôi can tay cọ mà to tiền chẳng việc tôi tận nâng sát na bồ tát hay việc tôi tận nâng bồ tát tiền chả tôi tận nâng bảo tiền đại bà hay bộ phốt đôi chia cái hạt thạc bày đa này chỗ bài chẳng hả bọn bọn bày đa này chỗ bài đầy miên xoan tịp hiệp ọc rung bà đáng tu miên mà nước khúc này ai thơ lọ hay bà lúc bất chia miên ạ tập bố lo cái con trò ấy tao thân nặng hay cua tay bà đá ư đâu thân nặng nóng tới bà xanh chìa lúc miên là sao thiệt lo bị khăn nông khuôn mình có họ bọc phẻ hả nè mình men khơi nhà bắt tay chia lịch luôn đó tầm nặng cao nâng hai bị chia bọt mai rong cru sân cục lại chân hai bay chỉ lục xong để ca trên mao bằng bộ cái hà tha bằng pin được ca bật bằng bồn chân nhôm ắt mềm dễ chờ tê tê còn là nhôm tròn dễ bị rương óng cái xong rồi bọc ôn chưa chả nè hay tia đôi cả bọn tư ít bọn chăn mình yến lục chăn mình yến có tư cùng nơi crom sắp cầm một khóp cầm đam tự học câu hay bị chơi bọt mới chấm nối này quạt chưa chắc nè tha sang ở sang không ấy chơi từ chưa tới cửa lô miền cái hà tha miền cái đây sang không không chỉ vật ấy khăn chăng á chỉ bị phe cặp bông của bạn dập dơ này chăng chăng khi nè chơi ta lông lơi chưa đi tay còn bàn lo và sai chăng á và tam nhung cất đó nè hay tập bay sập bồ sập mặc họp vô từ đầm tự hộp anh chân tay bên tay à nâng bên mình xây gì hàn được thấy mà nó hàn được thấy được lột nâng từ được môn tình á chỉ tụng nó lơ bằng lơ xẹt tự nó ta xẹt tự nâng cọc phọt mình tên nó là mình lo chia nó
hay bị chia bớt tận nam khnền út tận phật anh đứng ở đây xa cả bọc ra bọc quạt thôi bị chia bớt mình tận nục chật mình cả chia chẽ hết đó chia bớt quạt lên cất bị sập phết bọc quạt có cất tha chia anh đứng đôi tập đôi chỉ tê bớt ra mà bọc bọc quạt chẳng hay lúc càng tận miền một tận nạp hiệp ở miền cao rồi bớt bị bảy hai bị chia bớt càng tận miền một tận nạp hiệp đi dây tới đi dây đôi tiếng sờ bài mong bổ đi dây tiếng rụng phớp chà sang cả tiền đồng phớp nông khôn tháng tham ăn mình phật bảy nhát miền này chẳng phụ tham ăn bán ở phật ai chết tê đam chết tê bàn tay nông khôn này dễ đồng phớp cái tư mai những cái thợ bắp của rupee học viên mà rưỡng châu mà rưỡng chà hay nhóm chờ đấy nhẹ khá tăng khôn sau tận nhẹ chạy nhẹ đồng nhẹ bạc cai nhẹ ở chả bạn ta sự than là phép nó không sủng công đó thân nặng hay nơi tai ngục ngôn quan tro nơi tài chứa đôi của ông cha mình ý thôi giờ cam mà phép bằng giấy tới bởi những tam đa thì giờ cam phép lộ mà vẽ tâm mà vẽ ở bàn đặt đó lắm mong bọn cứ tha anh mình có lại na cua chưa cua tài chốc chưa hay cua tài miên ca sọc phơm vậy nhá dạ tay nhưng chưa nhưng mình bảo can đây bộ bọn ông tham ai nhưng khá quan nè chà chà ý chẳng quạt mình sau bàn tăng mình bỏ miền đi chờ mình sau vô đi ca sang được ca bắt lộn mình chả làm chẳng tới và chỉ quạt mình sau vô lên đá nữa chà đây dương miền là thầm miền ca sọc sợ đài chà sọc sợ đài hãy chân nhâm xong bật thêm chân khỏi bị tiết bẹp bò nướng nơi nẹ quam trò tha về 30 chùm nuôn nó ca tổng sọc chất ấy nó về được nhâm giấy dương bàn hà bà ôn xây mươn tư ở đây cái chạp bì bật tên mặt lên nơi tại hãng và mát lát và mát thân nặng nặng nòm tụi mấy cái bọn sẽ nó bị tựa ô trong phim màu mấy nơi ta đôi thả đôi chạy tức lưu có 3 tía đôi ạ trô lưu xoa mong à lớp thấp ôn sấy mươn tư à lớp nhầm bọn sẽ hay bật thả còn đang dốn thiết tam tả nám mươi chẳng chẳng nhầm xong dây biển mình là ôn sấy ôn sấy mình bọn sấy nhìn tích cô nó không mình ôn sấy mình đại quạt bài ca mặt thả nó bọn ôn nó chăm ấy và hai chia cái chập quạt hai chia mà chăn ấy hai chia chật mà chăn ấy rồi mà chăn ấy nâng anh khné bài cam mặt thàn có chắc khné đại dù tha dân thạ đặc nòm chia rồi còn thạ đặc nòm bài cam mặt thàn được khné hay chập quạt nó chập bị tra ti bẩm án rồi chập mà được bài cam mặt thàn nữa ôn say mẹ đại quạt vậy tha quạt chia bề miệt đa bỏ côn hôn mà nát côn anh chân tư mà đai màu pro côn hai côn còn ai côn thường bờ cọ tiệt và tay nhâm nơi ta cha xong từ sai quạt tu quạt bài chẳng na cái đói quả cả bài quạt quạt nó quạt nơi quạt phơi tha lục hôn mà nát nó thường bờ khỏi đấy nè cha quạt phơi chứ nè rồi thà bài men và tay à cả trong trăm quạt nó nơi trăm tha nẹt nó thường bờ cọ bờ mà nữ ọt bài chứ kẹt hiền vậy chẳng nghe bộ cái đăng ngay sọc năng tàn dễ cho vậy hay dân tam đan mới tới năng Facebook quạt video có cái quạt dễ từ hướng bà mai hướng mà xây năng cứ bình niên ấy năng hay quạt mình tha ao tàn dễ hướng năng bài cho thằng ốc hay nhạc là quạt bài này của quạt mình tu on ba là mấy quạt anh chẳng tay bàn tay dân mơ tới quạt lẹ khả bài tay mà đồng là cho các quạt giao rụng này đi này nút thao chỉ farm bay quạt biển tay tại chuyện bị anh chẳng tay quạt nó tam kê quạt hạ quạt chỉ phẹt ở dưới anh chẳng tay farm bay anh chẳng tay hay phép ta côn hôn mà nay côn sẽ đập bề mệt đa ai na ập rung côn cầm bài côn thưa kho cầm bài côn thưa bờ cọ tiệt anh chân tay bớt sân mình ưa lo chia nã đặc non thầm thử cứ kê ập tự chặt mình đừng chân á bốn cái bài thấy tự chặt quặn hay nhâm cho lại đừng tha tả ca nó có cắt tung được bài việc mất nữa và tả ca sọc mai nấy bao bốn xây có cắt ban này mình ưa ăn om hay rong kro có cắt tại vì miền này tốt đài mà đưa bài cam mặt thán có ai cắt tốt bàn đài thà sẽ có ai thơ bàn đài à tà là ca sọc mai này chia sẻ phải điện nhà cháu khóng này chàng cứ quát được miền cùng nung chỉ mới khám ai dương á chà chỉ mới khám ai dương mà khơi những trong xin sạch sạch chiêm mà nhưng tay nhảy chụp tức một bọc bộ quát cư chẳng sang tầng ọ tầng sray tầng pro hay ở vậy để nhóm chứ chậm phót á sray á chìa bệnh nhà pro chìa bệnh nhà khá hay chỉ chào con khá cứ được chuôn chẳng mục mắt cứ được chuôn chẳng cứ do máu cắt tông dương miên tra vào này càng dương tức này là ham hay dương chỉ nẹt rong cru chứ chấp á
chư chấp là hốt đó dân hô tập này mình chạy hơi thì dân chư chấp khăn á dân thở ca chật thôi tại kê nơi ta đã tục dân kê nơi ta hao dân thì chân một mơ chà tại nẹ đây bật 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 mơ bật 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 bài chia nẹ nâng ở bên chọc tông y tế bằng bốn bài chỉ dân đã rong cổ nè thử ban kê cắt tông hao chỉ chân một mơ hay cái ai đặt nọt ai cái nọt ấy chư chấp á chân cái nhâm trong tập lập xua tầng nẹ đài còn nơi tầng dành đài đài tha thơ khó chấp bạc bằng cái chân chê phẩm mát anh chân ta khó chấp bạc bằng dây hướng khó chấp bạc á ạ nó quá chấp bạc đi khí chấm chư tha thân nạ đất nôm hỏ ngay nâng hay nâng bạc phụ mươi chấm nôn nâng hay phụ cồm chấm nguyên tích chở tầng ốc nâng á thì mẹ nà mươi rực luôn tê cho cốc ở tầng ốc chà hay phải chia phá rốt để anh chấp đem phẩm mát nâng á bác ôn phải chăm tục bà nẹ nà hiên để giấy chăm ca bất hay quạt chạp nâng á cứ sợ ta mà đứt bất ai sợ ta nẹ đầy miên ở đông tệ chết bất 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 ai đây là thạp thì bà chạp nâng phố bác bó đo bà giáo quạt mình mến bác bó đo bà giáo chết đây bác bó đo bà giáo quạt phố phố quạt nè ác khói bí bà tệ chết đây chà tu ông ở cỡ tay tay ta phải chăng tu ông lo chế nịnh mình nữ ở cỡ bí mân sử bái chất nâng dân thương bơ lo tệ hay miệt tra đi của con dễ sập miệt tra bay rồi cũng bơm sập ở trên miệt tệ mình ai bắt bò đòn kê trong vậy anh vậy tăng nè bà sân bọc cô to luôn này anh men chỉ nhận đắc non bật tết nhưng mà vậy vậy tay không niêm chỉ nhận đắc non bật tết không niêm chỉ nhận bầm ráo kê kê miên sập tuần tị kê miên sập thầy phép nông ca ri con nông ca vậy đầm rong phơi này anh có bài ta khóc tam hay chỉ ta đục đôn là tham ai giống bà này anh bà sân chia ai từ lang ca nằm ná thấy miên chỉ bắp mũi trong mặt chia bớt kê mình men hao tha chỉ nét bầm ra riêng mình men hao tha vật tế để đặt non bài vật thị chia thập tái để nè chân vật tế đặt non bài vật thị chia thập tái hay không niêm chỉ nét bầm ra thử thưa ca oi ban trầm trời hay bờ thưa ca khóc lớn phải chia phật cái con này bị phố vật tế nâng kề men oi này anh đặt non mấy oi này anh mà do vật tế nâng thở vậy tạm bơi chặt đấy kề mình men oi này anh lần mà đặt non thì nét bầm ra kề mà thưa ba phải chia phật luôn anh tạm bơi chặt đấy kế miên sật này dây miên sật to ba miên sật ri con hay bầm cho kê ri con mình cho ai kê này dây cho trên pin đầm lạnh tử nè công nơ cranh công nơ thôi là bạch cục sập bẹp giang thôi giờ cam phết giờ hao khô khô cục sập đã phải chia broad mình tha cắp mình tha sầm lấp đầm bay tất cả pin lạnh luôn ai nhỏ ngay nhưng chẳng thế mà tha cái này phải chia broad kê dây cho trên kê lên dây vậy bố này ai nhận miền mà đặt non mà bắt qua đó tay chết đặt non mà bắt qua đó chỉ phép rửa cả bánh hà đó chỉ bắt cái mình giấy tiền tiền cái miền tây vì nó tận giấy vậy hay cái có trong giấy đây họ ngay đi vận tay để sao tại cái to mình bàn nó tùng vơ nó sẽ cầm phép bắt nặng nó họ ngay đi đôi nhà khác tháng thằng đặt non không phẫn nè thưa ca hot chà hot nè không nè chiến sai được năm đi ắt miên nẹt na bọc kho mày thưa tế, chả ắt miên tế, miên tế phụ quạt cua sa quạt nâng anh cầm bạ phụ nâng anh prăng cột sập bạch giang được cran nhầm nai, càng tục ai đó côn côn tục ai đó trắng nè, và to miên ai nẹt na cắn, kế ắt miên đại prà tháng cắn tao cũng chọc, ắt tế kế thử ca miên ca bạch chân ọp, đời giật tự thua nâng trầm trầy, kế thử chia bọc mai thử ca pro nẹt đặc non đây. Bị chia phật tham ái mà nước đây bị chia phật bị tay sen sen này ta cái mày là ngu nè cái chơi mơ đây ta nẹt đắc non nằm lo nẹt đắc non nằm mình lo khu tại đâu rồi mà đâu cái đăng ta chà mà nước nên khu các bao đôi từ kia ta mình men bị chẹt tư nè mình men khu các bao chẹt tư đây mà nước mới chìm luôn nè à khu các bao chẹt tư nước về miền tràn chìm nói mỗi việc bị chẹt thì sao về miền thôi bị giàu nên khi nông ca con tròn nên tới có việc đào bị chẹt đây, chà, tham mình được hạt man thì giống á, tí cái tham là ngung mọn, cái tham ngốc tư là mọn á, là ngung hay rưng á, cái tư tam tần nào mọn á, nâng, ấp nghĩa thì, chà, hay tị bay tiếp, cứ hai tha, mình được biết, chia được cá, mong bổn, cái hai tham mình được chia được cá. P là đăng tha nạn đăng non có nắng cặp bông thời ca hồ đứa con thò nắng chỉ là cá tiên do phổ phò bị chạy khuôn ai hồ phò bị chạy tay mà đòn không phân dây đầm bay ca pia đầm bay khó phò chạy trên chân tay chân mình đứa từng on đi sát tay mình đứa
cát mò thôn phèn đấy ắt miên làm lại nó không sống cùng prophet mình được thọc tiệp chà nhưng mà tha prophet mình được để thọc tiệp bằng phật để chọn ban điệp sạc ra nở lơ ca chi chập rồi bao bị chia vợt khăm ai được nia để chọn ban điệp sạc ra từ lơ ca rong kro rồi bao bị tiết chiết khôn ai nhá chia một con để thọc hay thọc trên sạt tập tiệp จ้าดัดគ្នាណាបងប្អូនខមមិនច្រើនសំបោកប្រាចាសសួស្តីភ្នែកខ្ញុំរៀងរៀងស្វាងឥឡូវមើលអត់សូវឃើញខ្ញុំរៀងប្រលបន្តិចយុគណ្ណច្រើនកណ្ណចាមិនដែលឮដែរអត់ដែរឮទេបងប្អូនខ្ញុំដូចខ្ញុំនិយាយចឹងមិនដែរឮទេព្រះសង្ឃដែលមានសន្តិការបែបហ្នឹង thì mình hàn để pay á, nhưng pay đây mình ắt hàn để pay khăng đấy, bị phụ ấy lôi cục bông tay bị trâu mình nó cung ắt chụp, bắt to bảo lấy mình thầm cha đó cũng không sơ sơ lá dụ bị trâu này tiền, mình tham mà đa tê, cha cái ai đa tua mỏng, lẽ khả năng đi đa tua ban điệp scar chạy khen mình kê hay bấm phone pi âm pi pan ha riêng dụ mai không sập năng mỏng, chẳng bị chia hàn để pay xem mẹ tay chết chân đấy. Chà chẳng nhầm đôi xâm lìa bằng đây hai bằng bọn giúp chờ đài hai đó ọc cũng đẹp bàn châu mơ hay đẹp bàn comment khá sạp chật một page năm hai nơi tài đây thư lì ọt miên ai trâu nì chạy sọ đây nơi tài đây thư lì ọt miên ai nì chạy sọ nhưng mà giờ bạn ấy tham gia pin muốn lư dùng phan để lấy lư dùng phan lư dùng phan lư dùng chả lư dùng phan YouTube bậc cao ta cầm bạc bộ hồ sơ tự chật bên bờ tây hải admin anh đặt chia parrot anh đặt bờ tây chia đấy cái tập bị bom mỏng vậy cho ta nhận được non và tay họ ngái phiệp rồi mà chạm chịu chiêm đấy chịu rọt ra cả lưới chung khoan chịu tầng chiêm về chia chân chịu tầng chiết chiêm chiết chứ chiêm và tay chiết chứ là tay chiết bên chiêm cái chịu đấy tay có chịu rồi bọc bọn vô vô đi nó ngay vô à phao phải giáo pray chơi rai thôn thiên thao mà chiết nó ngay lưới đặt cái bao thôn ai nhưng để chịu bị chia rọt kia phải lòng xa hoa hoa xa bè tè xa bánh đầy thư lý tư tay gọt gió ở đâu nước mình khóa lưỡng thái áo bà chia chân anh ạc mình ca nghe thơ phị trở bà chia chân anh chạp bẹt tình yêu kia bà chia chân anh thử rong cổ nè hướng bánh hà sẽ tự cách ế xe xe ạc khóa mỏng bánh hà bà tê chết ạc khóa đừng ở thơ bách bàn phòng giói to khó luôn đừng ở thơ bách bàn ca nhầm nàng hay ở lớn đi rô ta cái hà ta cái tập bị hướng hóa chạp hình tròn đôi cái hà tha bà bọn ra đá cà bông chi diêm chạp mơ cái lại nằm bên sửa bạc nâng ấy đôi cà bông riêu rõ nè chà tam chạp mùi na tục ở na tam chạp nạc là nơi nạc là càng nghĩa cực bắn chà chân chìa bà rốt miên lấy tế bà bọn miên là tức phân này đừng rộng phía bà dựt thô nâng anh và tại dân ai lúc mà bắt bán cứ để lúc ra tại dân từng ốc nế cọp cho lăng từng ốc nế khai hàn từng ốc nế đứng dân ai lúc mà bắt áp hiếp ai cho được thôn nâng ca chư chặt từng ốc nâng anh bởi vậy chăm tới cái hai tha mà nước mưa chùm nuốt nó còn mình khăn ngay tay mau vì dân việc sao vậy bởi vậy tới chùm nôn nè đại bắt chết nè đại thợ bạc dương nước việt tràn chiêng chùm nôn bụi dương tế bụi dương vì mình tràn chiêng cái này vận tải để xa tới dương miền là phép phay khai đang tràn tới việt tây chỉ sao ấy tây chỉ tuần sáu anh chẳng thang lúc cái lang cầm lang vào đây cái miền nằm nàn nhóm tay lưỡi cây dễ tha bụi đất ca
vì ăn miên ấy khăng té tên na thì dương sòi tay vừa dương khăng của nó chanh ai chà chẳng biết là dương để xa tại chỉ bị phiệt pha kha để xa tại miên bắp sọt bị sẩm ấy bồi bồi phong để xa tại khơi phiệt dương con ông sao bơi sai và thản được non phong biết thơ ấy bắt từng cách phơi chặt phơi chế bỏ phi chẩn cận miên ca làm khăng ấy như gì vì chỉ riêng thầm đá bàn tay bài đây sầm khắn to tại dương chỉ diêm bắt đầu chăn tẹt năng phiệt là hàn và dương lần với nhau dương cơ tha dương cha nà tha ta bởi dương nơi khai tiết ta dương ban ấy là tập hòa chỉ là tập hòa nơi thứ hai nâng nơi thứ hai là còn hay bởi dương chụp khai dương hiên ở dây dương hiên to và gặp cho tầng ốc này ta dương nâng từ tua ban ấy và ta sẽ mẹp nhóm có lo mó nhưng cơ tha chìm rước ra lo sẽ mẹp nhóm cứ gặp cho to tầng lẹp bằng phép phây khai bố cả nà miên phép phây khai nâng khốn dân nâng từ tua tại phép rá chay hay nâng rong tại ca phép phây khai đó hốt ông mùi chú vứt to tại khai tầng hàm chăng khối hay à phép phây khai nâng biệt thơ dân miên cả hà từ tua ban nó phá lọ tí cứ thơ dân rô nơi tàng chư chắp nâng bê tình nìa đôi dân ca chừng ngưm hà rít mê tham chia bàn chăng to tại dân nâng hiến lẹp bằng à phép phây khai nâng chính chấm rớt đại to xuống cứ lo chiên chấm rớt đại dân mình to xuống đôi kinh dạy tháng mà dân trong ban tray vô mà slo mà dân mình tự tính rưng khởi dân mình tự chặt về phong dân ban tray nào mà slo chẳng chỉ ca bất cứ bị ọt đôi dân sập ngay cho bà dân cái vô tay cho đây dân cái trong một phần phong cho tay chết dân cái trong cắt tất cắt đây dân ở tự dân cái thừa với tam tài bơi chất nó không có tay hay bởi dân ắt thơ ấy sao chỉ là tập hóa cứ bia ắt ban ấy sao nâng cứ bia nâng càng là thân thơ tại chà tại bởi dân thơ cái dân bàn rồi thà bởi dân trong ban trầy dân mà sló bởi dân mình tự dân tự xa tình tử rồi dân tự chạp tới vị bàn này bởi dân ắt cứ ắt nâng ảnh hay dân ai ca to số về miền chầm rơ ở dưỡng bây giờ ở to số của dân ở bàn cứ dân bà cháy bây giờ to số dân miền chầm rơ ai bán chầm rơ ai ở bàn tay phía trán ca to số tay tại chục chạy chẳng ca xung mãi nhâm trên to số cứ nhâm do chầm đặt nông mọc chàng à hay bởi nhâm cơ ta ứng bà sân này nhâm cơ ta nơi phây khai nơi khai sạp tay nhâm cách tìm sạc đây sạp bàn ấy nhâm cơ ta nhâm mà nước cổ rú cứ đại cái bị sự cái slap bàn này thò mà chết cứ chưa thò bằng phật lơ lục này miên là vậy để chưa thò chẳng thò mà chết này mình nước cốc nét rơi tại slap còn tha slap đôi bạc ca sen sen khi nên chẳng tới tại thời tới slap nẹt kha slap đôi chừng ngứa chẳng tới nẹt kha slap đôi khổ thân ạ nẹt kha slap đôi ca sầm lấp luôn ai chẳng tới nẹt kha slap đôi ca to tay vay cặp chạ khi nên chẳng tới nè khá sắp tập đó là cái hào tha bê bởi lìa để có thử tay chá chú riêng chân tay nhưng chẳng vì anh mình cái này nào mới để kích phát bí sức lấy sắp ấy bóng bốn cứ dương thử tay tử tuôn được sức lấy sắp cực cực này nhưng chẳng cứ tha chá vào môn đường dương sắp tay dung cư vô thơ vấy đá lọ và xa hay dương priệp thiếp mơ là lời mà đứa khu thả sẽ cho sắp quả tràn, cả chứng ngữ sắp quả tràn, nẹ khá chư chắc rương sài ha, chư chắc rương ọt miên lùi xong kê anh chẳng thơ vào sầm lắp luôn chứ đàn ta thế miên đo xẻ vậy dân ọt dơ bàn thơ ấy bàn nữa kìa nhé kì dơ bàn chú ý đo xong công cạn à bàn nhá để dân chư chắc ram rai hỏi ngay để ra tha bà thức bốc tục mình anh dân cục sắp giang đi kì dân ọt bàn thơ sẽ cảm thiệu vậy đầm bấy chú ý chú ý đo bàn nhá xong công được chú ý đo khôn ai nhé tại sao cái đấy sắp nó cứ vì tiếng vì thật là ao dân sống cho mà dân hiến dân ai trai chỉ vật dân để nơi sai so đến dân hiến thì dễ ca bất dân hiến to xuống mà tại hiến anh chắc tâm bến dân khá hàn hiến từ vô của vật vô và thao từ cắt chạy đồng bay tiên tiên chỉ được thôi mà vẫn cứ bạch thơ đọc thả năng tên mà vốn khoản tại hiến thì dễ ca bất hiến cọp cho lan từng ốc nia to xuống mà tệ tiên tiên chỉ được thôi xâm hẹp luôn ai xâm hẹp và tê chiết xâm hẹp và chiếp rốt khám ai đi kia tới cứ việc cọp con này của dân nè căn và Phật Sa Na hay dân cử chia bỏ mà để slow lại dân mình cho anh miền ca cặp chạy miền ta mà nước đã sở hai prey sai để biết chạy thành mặt cặp mà chạm mà banh mà sầm lấp mà chặt tròn
chế bà rọt đấy. Chân cửa lòng máu khi nhóm tăng chạy cả nâng nhóm to xuống nâng nhóm thái nhóm to xuống mà tệ. Nhóm mặt cực thả bê bởi liên á, tay nhóm nâng thua đi phương rồi lưng. Và sau này nhóm thua mình ban tế, à nâng còn nhóm ọt chặt thay nhóm ban thua hơi bì hào vậy. Tụ bây nhóm sạp, rư tụ bây chìa, khi nhóm mình ban mọc tẹt đây một bánh còn nhóm ọt chặt thay nhóm ban thua hào vậy hào. Khi nhóm mình ban cho chanh mình bởi dựt đây. Chân khi nhóm ban một bình tuôn này tìm. Rồi bọc nhóm không niêm chìa bởi chìa bởi rọt, không niêm chìa bởi chà, sạp chân lọc. Bạn tay, ca ta xuống bởi nhóm ban một bình, bọc ôn. Nhóm ban một bình, xạ công nhóm ban một bình. Chân viện miền ấy, kra bì ca to xuống, mục mốt, lẹp bóng. Hay bởi dương hiến dương ảnh đang chọc chế tại bởi dương ảnh hiến tế kê đừng thơ bạp chừng là hốt tay mà đó bằng bộ là hốt to côn to trao dương tật khỏi khỏi tiền chào ạ quần chờ nhầm mơ comment bằng bộ khá là chào ạ khánh comment chà có than gì ấy kênh tay bán hai thì bên này cái nhóm bọn sren to con property thời từ kênh đây nó nghe bắt tay chơi trong gì mà mát hay mà mát tiệt đó nha bằng bồn cái khác trong gì chờ đấy bắt tay về vừa đi về chụp chờ đấy.